Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, salam perhorasan. Saya didongani asini rohani tu hatta mahamu saluhutna. Ari bulud do sadarior di perdalanan ni partontiota. Minggu parningotan ari hamamaten itu hatta Yesus Kristus si paluhai. Amanginang, totong mah di bagasan hasirepon ni roha hita mardokat tangiang marningot panaonon ni itu hatta Yesus Kristus si paluai. Selamat beribadah amanginang dimanapun kita beribadah hari ini. Mari tetap bersyukur mensyukuri pengorbanan Tuhan kita Yesus Kristus. Totong matu hatta nama rorok daging nang tod dimunah. Jala totong mata tangihon hatan itu hatta. Heber 10 ayat 10 sahat tu 25. Omma padan si pajong-jongok kutu nasida dung salpu akka ari ninna Tuhani. Lehonokku ma akka patiku tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku mai turroha nasida. Jala nasotupa be ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggodung sesa akai dang bemasa pilihan pardosaut. Atau ngaliak kadongan nadong do dihita hiras di roha lahobongot tu bagasan nabadiai. Di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan nay baru jalan na mangulus yan ribbe-ribbe. Ima daging nay. Jala adong do dihita malim na bolon. Si gom-gom bagas ni debata. Di bahini. Tadapot tom maroha na sitong. Di bagasan hagugo ni haporsyaon. Dung diurasi rohata unang bedi sol-soli panggora ni rohai hita. Jala dung diburi daging ta doho aek na yas. Momos mata tiok pakirimon natapar hatopoti. Ay haposad do namar baga-baga hosa. Masyat toa mahita. Masih pajujuan tu haholongon do tuak kaulaon na dengkan. Unang tatadikon parpunguat tahian songon nahina somalhon ni nadeba. Tung masih paingotam mahita. Jala lam iman yan. Ala lam jonok di idahamu ari. Demikian firman Tuhan. Amuna manami nanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Poda nauli na denggan na hinatahon ni hata dito hatta di minggu bolon sadarion. Di patuduhot tuhita. Songo dia asi di rohan di bata dihita kajol mapardusao. Saut do baga-bagai amanginang. Saut do nanidok nitu hatai. Di surat do hatai patit na itu bagasan roha tu ati-atita. Jaladang be di paingot-ingot akkadusata nang hajahatota. Ido natahalason di bagasan minggu bolon sadarion. Mauliate matotong tapasahat tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriay. Ay ala ni hamamate na ido amanginang. Ubay na buhay ho pajupa mo siya do hamuliaw ni debata. Imana mahite-hite di hita. Boy hita pajupa dohot amatta bardenggan basay. Hamamate ni Kristus Yesus sadarion. Papatarhot tu hita. Asinroha na balga. Dang betutu di paingot-ingot hajahatota. Dang betutu di paingot-ingot akadusata saluhutna. Puji Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara. Dia harus melewati kesengsaraan penderitaan untuk menebus kita. Supaya dosa kita dihapuskan. Bukankah itu sesuatu hal yang harus kita syukuri dalam perjalanan kehidupan kita? Amanginang, mauliate mah dituhatta di bata. Ala ni Kristus Yesus sesa dosata. Dang bedi ingot hakka hajahatotang. Jala ala ni Kristus Yesus do, ala ni hamamate ni Kristus Yesus do. Ubahin na disuraton patit na itu bagasan rohan ng ati-atita. Namar lapatan. Pakokopon ni Kristus Yesus naing bagas taauhon tu perdalanan ning uluta. Surat may atong di bagasan ati-atita. Surat may suan may tutu di bagasan rohanta. Siala nido amanginang. Di podahot tu hita marhiti panurat ni Heber. Dung disesa dosata.
dung ditobus hita, dung dihaholongi hita, adong matong akka nanay sihanguluhonot ta songot tanda pabuan naung ditobus hita, disesa akka hadusota. Amanami nanami, aha mananay sihanguluhonot ta, dia mananay siulahonot ta, namarjolo mangihuton hatorangan ni panurat Hebir, asa Roma hita madapoton tuhatta di bata, di bagasan rohana ias, doh di bagasan haporsiaon na tugu. Aha pemasa di pardalanan ninguluon, totong mahita Roma dapot tuhatay, ay ibana do na manesa do satta, jala marhuaso do ibana, laho madongani hita, laho mangurupi hita, mamulus sa luhut akka namasa dinguluta. Tadapot to mamanginang, taharinggas som maparsorat tadoh di bata, marhiti tangyang, marhiti akka de puji-pujian, doh marhiti akka ulaw na dingkan. Namanginang da ringgas mahita, madapot ton tuhatan. Napaduahon, saling memperhatikan. Kecuekan yang terjadi dalam kehidupan sosial kita saat ini sangat menguras, ya, sangat menguras kualitas iman kita. Ketidakmauan dan ketidakmahutahuan membuat kita tidak peduli lagi terhadap sesama, tidak peduli lagi terhadap lingkungan. HP na peduli do, ya, na diparrohahot Tuhani do hita, ubahin na dilehon anak na Jesus Kristus si baluay. Atau nga manginang, mari saling memperhatikan. Jangan cuek. Nang dia kahahurangape, unang tapahohom, ya amanginangnya. Sering sekali kita diam melihat kekurangan, melihat kejahatan, membuat kekurangan hagaleon hajahatoni semakin merajalela. Baik dalam hal kekurangan, kelemahan, kita juga harus saling memperhatikan, saling paingoton. Napatuluhon, saling mendorong dalam kasih. Di bahasa kesehariatan, molodido saling mendorong, imalapatan na saling memotivasi. Mari manginang, kita saling memotivasi sesama parhalado, sesama keluarga. Jangan saling melemahkan. Ya, unang itor menganggap si pilih kita. Unang itor memandang sebelah mata. Tetapi saling memotivasilah, saling mendorong kita manginang. Saling mendukung tuakka ulaun na dinggan. Imatong tadana, pabuak kanong ditubus di bata hita, siyanakka hadusota. Namangihut amanginang, saling menasehati. Ya, manginangnya, tadi ini berhubungan dengan saling memperhatikan kecuekan. Saling menasehati. Tentu godang tantangan nata adopi. Mabiar hita mangalihopo da tudongata. Ala ni ahadoi. Ala nasoboi do hita noeng tiruan. Ini perlu kita renungkan Bapak Ibu Saudara-saudara. Sering sekali kita tidak berani lagi menasehati seseorang karena memang kita sendiri pun tidak bisa menunjukkan teladan yang bagus. Atau ngamanginang, mari saling menasehati. Ya, saling menasehatilah kita sesama kita, supaya kita tetap berjalan di jalan yang Tuhan inginkan. Dan yang terakhir, ramanginang, giat melakukan kebaikan. Lam marsitutu mahita lam taharinggas somma mangulaho nakkaulaw na dinggani. Songot tadda parbue ni haporsyota maradopon Kristus Jesus nang mati humokopida. Lam ringgas mahoy nang mangulak kaulaw na dinggan. Lam taharinggas somma manginang mangalehon pangurupion. Lam taharinggas somma marsilehon-lehon. Otikso sa dia pangurupion silehon-lehon na tapasahat. Alay pasahat may songo parbue ni haporsyota tu debata. Amanginang na mangulahon na dingganon. Dangalan ni balgana, dangalan ni godangna. Alehaw duhota mangulahon hata ni debata. Dohot iyas ni roha. Ido situhun ni na mangulahon akka ulahon na dinggan. Unang taulahon na dinggan, karhape ala adong maunya. Tetapi dengan ketulusan,
kita melakukan segala perbuatan-perbuatan baik. Bapak Ibu Saudara-saudara, taputihi mamanginang, jamita minggu sadarion, songot tadda na taauhoddo hamamate ni Kristus Yesus humokopeda. Selamat merenungkan pengorbanan Tuhan kita Yesus Kristus. Di pasu-pasu tu hatta mahamu mertua dua kana tu mangihon hata di dipana jalan opyopsa. Di perbadiai di batasi pardami mahamu gabi sundengkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ia soha surahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.